Hey, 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 my people, how una dey now? I don come again with another tori, with another gist o. How una dey? I hope say una dey okay, my people. Make una carry una popcorn, make una come sit down here because tori don boku. Another one don do ga, ga, ga. Hey, my people, now say, ah, wetin I dey wait for? Make I carry come in my family here, make we do vaga the matter because unto be say as online in-law, we need to help them settle the matter. My people, no be small matter unto say we dey talk about Yul Edochie, AKA the proud polygamist. My people, make una come see matter o. Una know say for this past few weeks now, a lot of things don happen o. Unto be say when Yul take re-enter the internet space, a lot of things don happen. E don cause problem upon problem. But my people, the mama don come out, my people. In case una never watch some videos of updates, make you go down the channel. You go see and make you for understand how this matter dey come. My people, una know say some days ago now we hear am say Yul Edochie begin go block him mama because say him mama dey tell am say Judy Austin no dey welcome for this house. My people, no be small thing o. Na he tell the family say if dem no welcome Judy Austin, then he no get family. Na only Judy Austin be him family. My people, wetin me dey ask say, what of the children wey May give am? Are those one not the family? He no dey consider say all this kind attitude wey dey live, where e go lead am go. My people, before we continue the matter for today, be say him mama don come lay curse upon Judy Austin, my people. He say if Judy Austin no leave his son alone, hey, hey, my people, make una come see matter. No be small thing o, because no mother go gree make another person dey spoil a pikin o. If you remember how the journey wey he take carry am for 9 months, come, you know, come train am up, come be as e be. So one person go come spoil the pikin. E no go gree o, my people. Make una see matter, make una see tori. Na im be the matter, so na im make am, Yul mama don vex, my people. They say e don lay curse upon Judy Austin. If Judy Austin fail to leave Yul Edochie alone, hey, my people, una know say that lady just dey tell us right from time say the only daughter-in-law wey im get na im be May. Say im no know Judy Austin for anywhere. He say Judy Austin no be im daughter-in-law. He no welcome am. Na you know where for see am and where for see am make e carry am go. Hey, my people, make una see matter, make una see wahala wey dey say e no dey finish. Trouble no dey finish, my people. Matter full everywhere, jakata. E full everything sekete. My people, now say make I carry come give una. As I hear the matter now say, because the woman don talk say na because of Judy Austin, na im make Yul Edochie dey behave like this. Yul na one person wey im dey call. Na im pikin wey im know say if he call anytime go answer am, and anything wey im say make e do, e go do. But since Judy Austin enter the picture, he say Yul no dey hear im word again. And to cram it all, say the character and the attitude wey Yul dey do so, e no like am again at all. Yul don dey abandon the children wey May give am. E no dey get time for even im family again just because of Judy Austin. Say e don put Judy Austin and im family for head. Even im mama, na im come be say na im come dey train im mama. Im wey dey here, Yul no dey take care of am again. My people, no be small thing o. They say im mama talk o. The way when Yul dey with May, the way Yul take dey care for am as im mama, e say Yul don change that aspect because all the care now e don pack am go give mama Judy Austin. My people, make una see matter. Na this one come make im mama lay curse upon Judy Austin and im mama. If they no comot hand for im pikin waist, hey, my people, make una see matter. And Yul im son now don dey post everywhere, dey post everything. Una know say na this matter vex im mama. The mama tell am say, why you go dey treat May like this? He na woman, he no go accept am. If your papa treat him like this, he no believe say two of them dey celebrate 50 something years in marriage. My people, una dey see the matter. But now, look you now. Just only 16 years in marriage. See how you dey treat woman. My people, make una see matter, make una see trouble wey e don full everywhere. As Judy Austin don enter one chance for Yul mama hand, because im mama don already tell am say e no get space for this their house. They no welcome her. Nobody go welcome her day or night. Say she no dey welcome. Na only that pikin na im dey be herself. But now, as the rumors don play, but now, my people, Yul don talk say na im get am now, say na im get Star DK, say na lie dey first talk. My people come dey talk true for the matter. Now im mama talk say e no get any children wey dey come for there. The only grandchildren wey e get wey dey come for Yul side na only May o. E no know where Judy Austin for bring. Make Judy Austin go carry another man pikin come give his son. And his son now, they don tie him eye now, e no dey see wetin e dey do. He say even dey call am, he dey talk to am, he say Yul Edochie no dey hear. Because of this matter, Yul Edochie don fight with the whole family. Him brothers, e don arrest am. My people, no be small tori, no be small matter. Wetin me I dey talk now? This one, the way Yul Edochie just dey do all this thing now, just dey dey, whether I call am na nonsense e dey do so, whether na nuisance e dey do so, I no know wetin I wan put am, my people. Just dey do anyhow for the social media. Whether e no dey think about tomorrow, e no dey think say e children go grow now, come dey see all these things wey e dey do for social media. Will they be proud of him? With all these comments and everything wey people dey drop now, will they be proud of him? When one go come out now say tomorrow, even the Judy Austin, she no dey think am now say which kind name e dey give e children now? Whether e children now tomorrow now, maybe the girls now, they go see suitor who go dey look am like that now, say, "Ah, wetin be your mama name?" You come say, "My mama name na Judy Austin Moghalu, Yul Edochie," abi na wetin you wan come call yourself. You go say, "I no be that evil woman wey destroy another person house. Na him be your mama." So that stigma don dey there. But Judy Austin no mind, e no dey think that one, e no even dey bother say, "Ah, how my tomorrow go be? How the future of my children go be?" E just dey bother of na, na, na to destroy another person. But karma is real, my people. I just dey pray for those children because all this one are generational curses wey dem dey put upon those children. But my people, how una dey see this matter? Before I continue, make I greet my correct, correct people wey dey the house. I greet una according to una time. Una good morning, una good afternoon, una good evening. According to where una dey watch me from. If today na una first time una dey come across my channel, or una don dey watch me for long, una never subscribe, abeg make una hit on the subscribe button. Make una put the post notification bell on so that whenever I upload new video, una go be the first to watch. My returning subscriber, twale twale for una, I no take una love for granted o. As una dey support me, na so better, better thing go dey follow una. My people, una don see the matter, una don see all the gist una don come carry come give una. How the matter take dey sup, how Yul mama now don vex, don lay curse for Judy Austin and him mama. E don let them know say enough is enough. E say, ah, e no go fit dey here. Make dem just hypnotize his son like this. Make dem just useless his son like that. Pikin wey e train, pikin wey e carry for now, e say e no go happen o. E say dem go put one leg for trouser now. Na im make am don come lay curse upon Judy Austin. If e no draw hand, if e no comot hand for Yul matter. My people, una dey see the matter. Judy Austin, because of desperado now, e no dey look all this thing. Family wey you wan enter, dem no welcome you. Dem no send you for there. But you no even send, you no mind, because all your own na desperado. You wan just scatter am make you enter inside. My people, last last, we go see where all these things go lead and put. My people, una dey see this matter, una dey hear this matter. Una know say for this place, my people, I dey always talk and say everybody dey entitled to his or her opinion. Make una tell me wetin una think for this matter for the comment section about this matter. Wetin Yul mama do now, wey don take lay curse now for Judy Austin head and him mama, if dem no leave his son Yul? Wetin una think about this matter and the fight wey him mama dey fight? Wetin una think? Because I believe say mama know say road no dey there, na make am dey fight. No mama go see say where fire dey, go say make pikin go fall put. No matter how that pikin stubborn reach, e go still definitely fight for that pikin. E go still save that pikin. Na him mama dey try dey do now. He wan still want make e save me, but make e save Yul. But Yul now, my people, na stubborn fly now, e no dey hear word. My people, make una no forget to help me share this video to una community, to una village people. Make una no forget to like, my people. And my people, make una tell me wetin una think for this matter for the comment section. Make we discuss the matter and make all of una stay safe. I go see una for my next upload o. Una bye bye o.